ngale ndlela kuthethwa ngayo ndiva ngayo then mna ndizinqonqele. Andiyazi uba ndizakwenza njani, ndizawunqonqa ngantoni nini. Mhlawumbi kudiliswa ngoku okanye kudiliswa nini, uba kuyavumakala into enjalo. Uyayibona ne? Ndicela ukwaziswa nje indawo ipisane encinci enjalo. Abantu abanikwayo iikhonteyina ngookhowukhu noba le nto zama ukuthuthukisa abantu. Le ntombi ifuna uzovula ilantika, uzayibiza i-700 wena ithengisa ibhakethana ngayo namakwisistatu uneflawa eyi-1. Xa izawufuneka enike wena i-700 ukubanka esaa strato, yile nto sithi unelungelo ophatha amazinko akho uwathathe abeke iambrela usisi kulaa ndawo athengise amagwinya wakhe. Le nto ibulala ihighway iphela kunjena nje yile nto. Hayi ndokhele enantika makarente kum, sive kuthiwa i-own iseJoburg ipholile phaa irelisa amazayizayi apha siyalwa thina. Uba nendawo yakho ndisebenza kuyo. Please tata, funa icace le indawo sinayile esiphila. Ndiwazela I don't think abantu hlala eSouth Africa bazawuhamba bahleli because abantu ukuva kahle nani funa sibe ntanganye, asiyifuni le nto yelegasi. If ndikuva kahle utata uDlamini nje eona amagala amathathu sithi makalike intombi yakhe, asifuni into yalegasi, ayilolifa lam kwi-highway. 1 2 wachithe uthatha amazinko akho uba uzawuba wawathengile ibe yomnye umntu. Asifuni uthi hayi ndizawuthatha umntu yaba yilegasi, sizawulandela uba hayi utamkhulu wam no-anti nosibantwana eyozalwane. Xolo kancinci le nto ndifuna sibe ntanganye. Mhlawumbi nomnye umntu ebezayibuza le nto yabo, funa sibe thinking of loo nto leyo. Andibuzeli mna ndedwa, ndifuna nomnye umntu aphume qonda uba okay ivakele nam andithi uyibeka ngolo hlobo sister, but ndifuna nje ukuklarifya loo ndawo. Umntu unantoni i-highway indawo eyi-1 asebenze, not arentise. Xa imfula uyayiyeka thathwe ngomnye umntu. Norhulumente wenza njalo. Ungabuza abantu abanikiweyo ikhonteyina, uyaxelela kuthiwa asiyo yakho, ngena urani ibhizinesi. Once ihlule phuma kuzongena omnye umntu. Ayonto ethethwa sithi injalo nakula magalisa besizinqonqela wona ngokwethu. Uyohluleka ibhizinesi, phuma angene usisi. Enkosi. Kaloku umntu wendawo ukhona mawuzi umntu wendawo kude. Akakuphi into zetendensi yakhe engafunwayo, akakuphi akuphi into zetendensi yakhe. Highway into esiyenzayo thina xa ufumene laa ndawo uyakha kumhlaba kamasipala ukhe into oyirentisayo inye yindawo le, I mean sisakhiwo, i-structure, not umhlaba lo kamasipala. Uba mna ndakhile phaya indawo yam, ndayifumana le ndawo, ndakha indawo yam, so ndirentisa umhlaba, ndirentisa nje le nto ndiyenzileyo. Lapha elaa gali yaqonda, ndirentisa elaa gali. Ewe izimbini, enye ingapha, enye ndimnike unantsika u-cousin sister wam le ndawo i-Cell C le ipeyintwayo ngoku. So ke ndisenoyinika intombi yam ke ngoku yona, because ifani zethu azizudibana nala sizulu.
andiyazi noba ndiyaphazama. Umrento uyafana nemali ezalayo. Urenta iminyaka xa uzobala uqala ezaa mali uzirentileyo phaa. Istructure sakho bekudala wasithenga wasigqiba walibala nto yobana wawukhe wakhupha imali yestructure. Masizifundiseni kuyiyeka into yorenta. Into yorenta iyingozi kakhulu. Kanti uZisi nguphakamisile, kanti uGushulu nguphakamisile. Okay. Mamelani ke bantu. Senziba ke sendenze ii-structures. So ke ngoku i-decision yam mandizithathe kwalo. Ewe, thetha nabo okanye uze nabo kuthi. And le ibhalwe phantsi uba ndizithathile kubo ndizalisebenzisa ke. Kodwa ke kanti uzawuba nendawo yakho. Indawo yakho izawubanye. Apha ehighway indawo yakho izawubanye. Enye uzayithatha uyobeka kwenye indawo, kanti apha ehighway izawubanye indawo yomntu. Into eyenza ungabathengisela amathathu, azibekele. Ungabathengisela amathathu. Umntu azibekele yena, but wena ezawubayeka zizawubanye. Kodwa inye into kodwa kule minyango Hlala phantsi tata, hayi mina ndixolile. Uno-Cell C ovaliweyo. Uvaliwe takuhlamini. Unomntu ngoku lasethi onguwe u-Cell C. Enyana belinguthulumzi kuthiwa omnye umntu usezawuphinda abuye nguwe. No. Kaloku linguthulumzi ngoku endingenzithi Mamela ke sithambo sam apha kuthuluzi, le nto mawuhlanze icacise kathuluzi. Ndinekwazi umntu wakhona ebehamba nani, uhambe nani kuqala nam, mhlawumbi ndizambona xa khona kako uthumeka. Bezavula isaluni, andinoba bezazithethe nathini. Sendilapha uSisi. ewe le nto nzama uthe sithi into enye. Unothulumzi onongapha nongapha. Sentshuba kaloku alivalwanga kuvalwa ne. Ebekhona uthumeka ebehamba nani. Yena uqale ngokuqala uhamba nani apha eluzulu. Qha akho ngokwangoku. Kuba ibiyile ka-my-friend bakhe, ile likasisi. Yayiva sesweetheart. Beseqale kusebenza naye. Okay. Niyayiva izinkokeli zam? Eberentisa umama thengisa ukutya kwenye icala. Kwenye icala urentisa my friend lo sasiyomfunela iqhaga esitshika phaya. Ne? So ndizama uyicacisa laa nto yala magali mabini. Aphinde abe no-Cell C ongaphesheya across the road orenta usisi lona. Yabona? Utata uZisi akawasebenzisi la magali. Ne? Utata uZisi oza kwenza i-decision into yokuba la magali mathathu wakhe if akekho ngaphakathi yena ezuZisi akawasebenzisi. Into esilwayo kurendiselana. Nothengiselana. Ndaqala uhlala apha kusengusebe ngoku. Isengusebe kusekho iHomelands uMathanzima. Yandiva ne? Sasihamba thina kwintaba kaNdoda usebe. Yayindawo kamama le. Kusekho ngoku sapha kudala ngoku. Yandiva ne? Ngoku bafika nale nto yabo baba bafuna abantu bokuhlala. Ngothina sithini? Bantu bezindawo. Ngoba thina sabantu ezindawo kudala. Yandiva ne? And okwesibini yayindawo kamama ne. Umama wami ushiye kum. Akaphilanga ke ngoku. Akakwazi uzoma apha athethe le nto mna ndizomela umama wam. Zindawo zomama bethu. So basically wona uthi kapho ngakutsho ukuthi mkhambi apha bekwenzeka le nto yayibona uba ibiyisaloni. Yes. Uphi umntu esaloni? Umntu esaluni ubalekile uyaboyika ngathi bazambetha ne. Then ndiyeza ke ngoku uyarenta kuthi umntu esaluni. Umama lo wam uphila yilaa mali yale rent. Nangaphi mama? Na-82. Uphila yile mali yale rent yale saluni. So uthumele mna ke ngoku uba bendimse esibhedlele izolo uba izondimela mani uxelela aba bantu uba yindawo yam le qha ndifake iforeyina of which iforeyina ke ngoku iyahamba akho ngxaki. So bathi ke makhutshwe neempahla zibe ngaphandle akho nto irongo apho. Yayiva ne? Zaphuma ke iforeyina.
But ke ngoku sentsho umama uzakwazi ukuchaphazeleka kwakho ndawo kwawuthetha naye nempilo wafuna nokumsa kwagqirha. That means noko inoba le senti ibimnceda mhlawumbi sentsho bakwazi ukuchaphazeleka ke ngoku. Uyawuchaphazeleka mama lokhu ibikunceda kwazi ufumana rent ke ngoku. Yho, neepapa zakhe bezitya phaa kule nto yale mali le foreign. Imkile ke akuzubakho mali ke ngoku uzakuchaphazeleka umama. Unebe nexesha elingakanani lokudebe lapha? Lo mntu ingathi 3 years elapha. Wayekhona omnye kuqala. Ungathi ebe 3 years kodwa ke lo. Mhlawumbi irenti ibisithini? I-500. Uthi zinyani yenza umehluko omkhulu kodwa kwazimali aphela ngenkamnkam. Exactly. Abazukulwana mhlawumbi bakhona abaxhomekeke kakhulu. Bakhona abazukulwana bayi-4 baxhomekeke phaa kumama batya le mali ale rent. Uxolo mandinamile anyways into abantu abendizobazisa ngosisi urenta phaa kum uphinde ibe ngomnye mna ndikuphumeze naye ndikhulele erhabhula kuqoboqobo ndangena apha eziteksini fortunately ke ngoku sayibona ndazoba lapha ehighway yeah apha ehighway siye safumana iproblem kuba iindawo ezininzi abantu bebeyilapha bebeye bazithengisa indawo uyaqonda sabona uba ziphela zithengwa ngamagragam nje sawufumaniseka uba zithengwa ngamagragam nathi masijoyine sisike bhetere umntu xa sithi uyayeka ehighway siyithenge indawo sathenga indawo ke ngokolo hlobo. Bakhona umama bokuqala balapha baphaa kwekhondeyina phaa ngakaBoxer enkulu libomvu nabo ke bayayazi loo nto leyo ngabo ke abanye besoloko sinabo ke apho yaqonda ke mna into endizile bezele ukwazisa nje aba sisi baqeshe phaa kum cause into endiyenza mna besithi ndawufumana indawo ndiyilungise bendithenge ebantwini ezaa ndawo. Eyokuqala indawo ndathenga ikhonteyina ndayinika utata lo ngumkhaya wam lo nakwapho ngaphambili ngumkhaya wam lo wayithenga laa khonteyina kum nam ndandiyithenge emntwini wathi kube ngenandawo wathi ufuna indawo ndamthengisela ke laa khonteyina yayisithi sibaninzi nooMoses ndingayenga